Kalulu akana kukumba nawo chitsime. Ku dziko lina kunali chilala, ndipo mitsinje inauma. Dziko limeneli mkango unali mfumu ya nyama zonse. Tsiku lina mkangowo unalamula kuti nyama zonse zikumbe chitsime. Koma Kalulu anakana nati, "Ndakana, lero ndatopa." Nyama zina zinayamba kukumba chitsime chija. Uku zikuimba nyimbo. Ndiponde apa pali matope, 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 ndiponde apa pali matope. Chitsime chija chitatha anayikapo nyani kuti akhale mlonda. Kalulu anabwera nati, "Ndabwera kudzamwa nawo madzi." Iye anatero uku akunyongomera zakudya. Nyani anapempha kuti adye nawo chakudya chija. Koma Kalulu anati zinali zakudya za akuluakulu atawamanga. "Ndimangepo mpano." Nyani anatero. Kalulu anamumanga nyani uja, kenako nkumwa madzi. Koma atatha kumwa anayamba kudetsa chitsime chija. Mmawa kutacha, nyama zija zinapeza nyani ali womangidwa ndiponso madzi ali wodetsedwa. Zinyama zija zinamuchosa nyani kuti asakhalenso mlonda ndi kuyikapo nyama zina monga mvuu, mbidzi, gwape ndi zina zotero. Onsewo anakhalapo alonda, koma onsewo amawapeza atamangidwa ndipo madzi atadetsedwa. Tsiku lina kamba anati, "Lero ndilondelepo ine. Nyama zina zija zinaseka." Potsiriza anamulola fulu uja kuti akhale mlonda monga mmene iye amafunira. Kutada, Kalulu anapeza kuti pa chitsime paja panali chiboliboli. Iye anachibonetsa chiboliboli chija zomwe amadya. Koma ataona kuti sichikuyankha, iye anapsa mtima kwambiri. Anaponya chibakera chakumanja kuti pum! Koma dzanja lake linamatirira pa chiboliboli paja. Anaponyanso chibakera chakumanzere kuti ichi! Koma dzanja limene lonso linamatirira pa chiboliboli paja. Anachimenya mateche ndi miyendo yake, koma miyendo yonse inamatiriranso. Kutacha mammawa, nyama zonse zinampeza Kalulu atamatirira pa phula la chiboliboli chija. Ndipo mkango unalamula kuti Kalulu apatsidwe chilango.